Barir og skemmtistaðir verða opnaðir og fleiri mega sækja leiksýningar, messur, verslanir og söfn þegar tilslakanir og sóttvarnareglum taka gildi á mánudaginn. Áætlun liggur fyrir dreifingu bóluefna gegn COVID-19 til fátækara ríkja en efnin skorti til að framfylgja henni. Til stendur að senda yfir milljarð bóluefnaskammta til þróunarríkja á þessu ári. Vegamálastjóri býst við líflegum umræðum drög að fyrstu áföngum borgarlínunnar sem birt voru í dag. Þeir kosta 30 milljarða og liggja frá Ártúnsholti miðborgina í Hamraborg í Kópavogi. Alexei Navalny segir réttarhöld yfir sér vegna niðrandi orða stríðshetju vera áróðursbragð stjórnvalda. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins segir sambúðina við Rússa sjaldan hafi verið verri. Það væsir ekki yngsta fólkið á Alþingi þó að umræður séu stundum háværar. Nýverið var tekin í notkun aðstaða fyrir nýbakaða foreldra á þingi. Gott kvöld. Barir og skemmtistaðir verða opnaðir á mánudag í fyrsta skipti í fjóra mánuði þegar tilslakanir á sóttvarnareglum taka gildi. Engar breytingar verða við komu fólks til landsins. Tillögur sóttvarnalæknis næstu skref í sóttvarna aðgerðum voru ræddar á ríkisstjórnarfundi í morgun. Nú gildandi reglur áttu að gilda til 17. febrúar en vegna fárra smita undanfari var ákveða létt á takmörkunum fyrr. Eitt smit greindist innanlands í gær. Ég í raun og veru fjellst á allar hans tillögur og þær breytingar eru helstar að í fyrsta lagi þá erum við að gera breytingar til afléttingar, mjög varfærnar breytingar sem að taka gildi strax á mánudaginn. Tilslakanirnar gilda til 3. mars. Fjöldi gesta í sviðslistum verið aukin úr 100 í 150 manns. 150 fá vera viðstættir athafnir trúfélaga, þar á meðal útfarir í stað 100 áður og það sama á við hámarsfjölda í verslunum og söfnum. Barir og skemmtistar verið opnaðar nýju í fyrsta skipti í fjóra mánuði en mega ekki hafa opið lengur en til klukkan 10. Þá mega þeir ekki hleypa inn fólki eftir klukkan 9 og þjóna á gestum til borðs. Sama gildir spilasali. Líkamsræktarstöðar mega opna búningsaðstöðu að 9 og æfingar í tækjasal vera heimilaðar að því gefna ekki séu fleiri en 20 manns í hverju rými. Hámarsfjöldi verið alltaf 50% af leyfilegum fjölda stöðvana. Almennar fjöldatakmarkanir verða áfram 20 manns. Við erum í raun og veru ennþá með þessar grundvallareglur sem eru þessar persónulegu smitvarnir, grímuskyldan, 20 manna hámark og 2 metra reglan. Við erum farin að kunna þetta nokkuð vel en okkur fannst rétt að stíga þetta skref núna strax. Fossvarsfólk líkamsræktarstöða fagnar því að tækjasalurinn opni og að gestir komist loks í búningsklefa. Ég vona því að fleiri komi þegar hægt er að fara í sturtu eftir æfingu, klárlega. Telurðu að það hefði þurft að ganga lengra í þessum efnum? Já, ég hefði viljað sjá fleiri en 20, allavega. Það er fínt að fara í 50, það hefði breytt öllu fyrir okkur. En ég meina þetta skrifir rétt átt og við vinnum með það. Engar breytingar eru gerðar á aðgerðum á landamærunum en áfram til skoðunar að gera kröfum neikvætt PCR-próf á einhverjum tilteknum tíma fyrir komu til Íslands. Það er líka bara það sem að samfélögin í kringum okkur hafa verið að gera og það hefur alltaf verið til skoðunar á öllum tímum og núna er náttúrulega staðan sérstök af því að Ísland stendur mjög vel og við erum í einstakri stöðu hér innanlands og við eigum að njóta þess en á sama tíma að þá er náttúrulega veiran í mikilli uppsveiflu víða í kringum okkur. Öldrús hafa nú verið lokuð í fjóra mánuði frá 4. október og þá var bara eigendum einnig gert að hafa lokað í fyrstu bylgju faraldursins. En bara eigendur og ölþyrstir Íslendingar geta tekið gleði sína á nýja á mánudaginn allavega að hluta til þegar bara eins og þessi hérna opnað nýju þó með skilurum. Björn, hvað finnst þér þessar tilslakanir og hvernig það að fá að opna aftur? Maður er náttúrulega mjög ánægður að fá loksins að láta fyrirtæki sitt rúla, geta veitt starfsfólkinu vinnu og taka móti gestum. Hins er náttúrulega mjög stuttur fyrirværi, þetta er tilkynnt á hádegi og föstudegi og þá maður að tala við Birgi að tjekka á starfsfólki og alls konar svoleiðis, þannig að það sé allt þetta í bara réttu standi á mánudeginum. Já, en hins vegar erum við ennþá, barefundir ennþá mjög ósáttir með þær meðferð sem við teljum okkur vera búin að fá undanfarna mánuði. Þegar það hefur þurft að ganga lengra? Já, klárlega, mjög skrítið með að við hvernig búið að ganga innanlands að það sé ekki að ganga lengra. Má veit hittum þess að veitingastæðar að þeir hefðu alveg mátt skilið að fá aðeins meiri hérna tilslakanir. Við hefum líka bara hefðu alveg mátt orða opnum fyrr með sömu sótandareglur og aðrir.
Þannig að já, klálega, en maður fagnar auðvitað því að geta haft opið núna frá mánudeginu, frá með mánudeginu. Þetta lokið þér að undirbúa skaðabótamál, hver staðan á því? Já, það eru bara eða að undirbúa skaðabótamál, þar sem að við teljum að það hafa verið brotið á jafnræðisreglunni í sóttvarnalögunum, þar sem að við teljum að Krár hafði alveg haft geta hennar framfyllt þeim sóttvarnareglum sem voru gildið eins og aðrir og þannig að það í fullum gangi, það bara að vona að kæra þetta inn, já, líklegast í næstu viku. Takk fyrir þetta, Björn, við skulum segja það gott hérna frá fógetagarðinum. Já, takk fyrir það, Ingvar. Bólusett fólk í heiminum nú fleira en tilkynnt COVID-19 tilfelli. Byrjað verður að bólusetti gegn COVID-19 í fátækari ríkjum á næstu vikum á vegum COVAX-samstarfsins. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur til framleiðslu bóluefna verði hraðað. COVAX-samstarfið hefur það markmið að tryggja að öll lönd fái bóluefni óháð efnahag. Engu að síður hefur meiri hluti bóluefna sem hingað til hefur verið dreift farið til ríkari landa, en nú á að breyta því. Tilkynnt hefur verið að hátt í 90 milljónum skammta verði dreift til landa í Afríku í þessum mánuði í gegnum þetta samstarf. Það dugar skammt en verður aðeins byrjunin. It will secure 1.3 billion doses of vaccines for 92 low and middle income countries by end of this year. Meðal annars hefur komið fram að Norður-Kórea hefur beðið 2 milljónir skammta þrátt fyrir að enginn sé smitaður þar samkvæmt opinberum tölum. Forstjóri Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar benti hins vegar á í dag að það væri ekki nóg að þau sem stæðu að samstarfinu væru tilbúin. Countries are ready to go, but the vaccines aren't there. Gabriel segir að auka þyrfti framleiðslu bóluefna til að þessa spár gengju eftir. Meðal annars ættu framleiðendur að deila gögnum svo framleiðslan gæti farið fram víðar en nú er. Hann glattist þó yfir því að nú væru bólusettir einstaklingar fleiri en tilkynnt COVID-19 smitt. But more than 3/4 of those vaccinations are in just 10 countries that account for almost 60% of global GDP. Almost 130 countries with 2.5 billion people are yet to administer a single dose. Fyrstu áfangar borgarlínu kostaði 30 milljarða króna og stefnt að því að fyrstu vagnarnir leggja af stað eftir 4 ár. Almenningi býðst að gera athugasemdir við þessi áform. Skýrsluna má sjá á borgarlínan.is og þar eru skýrðar forsendur og sýndir fyrstu áfangar. Fyrstu áfangarnir eru frá miðborginni hér þar sem við erum í Nauthólsvík yfir Fossvoginn með Fossvogsbrú í Hamaraborgina og svo Ártúnið þaðan og niður í miðborgina líka. Nú fara sveitarfélögin yfir drögin og hvetur Davíð almenning að fara inn á borgarlínan.is og skoða og gera athugasemdir ef einhverjar eru. Ég ger alveg ráð fyrir því að það eftir að verða líflegar umræður um þessar tillögur því við erum náttúrulega að fara þarna gegnum við skulum segja bara þétta byggð og hérna væntanlega einhverjar breytingar svo í kjölfarið á því sem verður þá miðlað inn í þegar við förum í forverkunum. Forhönnun hefst í maí. Gert ráð fyrir mestu framkvæmdunum 2023 og 4. Við getum séð fyrir okkur þá að fyrstu vagnandi byrja að aka 2025. Borgarlínan hluti af samgöngu sáttmála höfuðborgarsvæðisins sem undirritaður var haustið 2019 en sáttmálinn felur samtals í sér fjárfestingu fyrir 120 milljarða króna. Opinbera hlutafélagið Betri samgöngur OHF sér framkvæmdina. Ríkið leggur meðal annars til landsitt að Keldum inn í félagið. Þessir fyrstu áfangar er kringum 30 milljarðar. Í frumdrögunum segir að ferðatími styttist og þá að vera að tala tíman með núverandi leiðakerfi Strætós og hins vegar nýju leiðanetti borgarlínunar. Styttingin nemur minnst 4 mínútum frá Lækjartorgi að Grensásvegi og mestum 12 mínútum frá Spönginni að Hlemmi. Hlutfallslega mesta styttingin frá Hamraborg í Kópavogi að Háskólanum í Reykjavík. Nú tekur það Strætó 18 mínútur að aka þessa leið en hún tekur 7 mínútur með nýrri Fossvogsbrú. Það fleira í þessu. Við erum að létta af umferðinu á sama tíma þannig að það verður líka, þú verður fljótar en ella að komast á einkabílum þó þú sérst ekki í borgarlínunni. Þannig að það kostir í því og svo er þetta umhverfisvænna, minna kolefnisspor, það eitthvað sem skiptir okkur út af mjög miklu máli núna. Alexei Navalny, stjórnarandstæðingur í Rússlandi, sakaði stjórnvöld í dag fasisma og pólitískt vændi í réttarhöldum yfir honum fyrir róburð gegn gamalli stríðshetju. Fulltrúar Rússa og Evrópusambandsins átti í dag fundi sífellt stýrðari sambúð sín á milli.
Þrír dagar eru síðan Alexei Navalny var dæmdur í 3.5 árs fangelsi fyrir að rjúfa skilorð á fyrri dómi. Í dag var hann aftur dreginn fyrir rétt. Sakargiftirnar nú eru að vanvirða stríðshetju, en Navalny kallaði viðkomandi mann og fleiri sem studdu stjórnarskrárbreytingar sem heimiluðu Vladimir Putin að vera lengur við völd, samviskulausa spilta svikara. Fyrir réttinum vandaði Navalny stjórnvöldum ekki kveðjurnar. Этот процесс в целом затевался как некий пиаровский процесс, потому что Кремлю нужны заголовки. Навальный оклеветал ветерана. И реально мне противно. Вопрос о том, кто такие предатели, фашисты, политические проститутки, это те люди, которые все это устроили. Дайте ему лечь и снимите с него маску, чтобы он мог дышать. Handtakan og dómurinn yfir Navalny hafa leitt af sér styrðara samband milli Rússlands og margra annarra þjóða. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins og utanríkisráðherra Rússlands ræddu þetta á fundi í Moskvu í dag. Jasno, что они переживают далеко не лучшие времена, в том числе и в связи с ограничениями, рестрикциями односторонними, нелегитимными, которые Евросоюз вводит под надуманными предлогами. Мы честно об этом сегодня Certainly our relations are under severe strain and Navalny case is a low point in our relation. Frekari fundarhöld voru boðuð í næsta mánuði. Fundurinn gerði þó ekki meira gagn en svo að síðdegis vísuðu rússnesk stjórnvöld utanríkisstarfsmönnum 3 Evrópuríkja, Póllands, Svíþjóðar og Þýskalands, úr landi fyrir að taka þátt í mótmælum til stuðnings Alexei Navalny. Þrír Íslendingar eru meðal vel á 30 manna sem sæta ákæru vegna samherjamálsins í Namibíum. Þetta eru þeir Aðalsteinn Helgason, Egill Helgi Árnason og Ingvar Júlíusson sem allir unnur fyrir fyrirtæki tengd samherja í Namibíum. Þeir eru meðal annars sakaður peningaþvætti og skattsvik. Ríkissaksóknari í Namibíu birti ákæruskjölin í morgun en samkvæmt þeim eru 26 ákærðir. Þeim gert að mæta fyrir Hæstarétt landsins 22. apríl. Í tilkynningu frá Samherja í morgun segir að fyrirhuguð ákæra kom ekki óvart í ljósi þeirra ásakana sem saksóknarar í Namibíu hafi áður sett fram. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti í gærkvöld að banna Marjorie Taylor Greene þingkonu republikana að starfa í nefndum þingsins vegna haturs fullra ummæla hennar. Flokksbróðir hennar segir að með þessu sé enn verið að auka á sundrung í bandarískum stjórnmálum. Taylor Greene hefur haldið á loft í ýmsum samsæriskenningum frá QAnon-hreyfingunni meðal annars að árásir á skóla hafi verið sviðsettar. Umræðan á þinginu snerist hvort þetta næði til að banna henni setu í nefndum. Leiðtogi republikana í öldungadeildinni sagði að slík ráðstöfun setti hættulegt fordæmi. For all their talk about norms and institutions, it's the Democrats who've acted to undermine the people's house at every turn. Demókratar svöruðu með dæmi. Here she is, armed with a deadly assault rifle, pointing it toward 3 Democratic members. Now the pictures are put together, you understand. They were not present, I understand that. And she captioned it, the squad's worst nightmare. Yes, some people are having nightmares. Svo fór að samþykkt var af öllum demókrötum og 11 þingmönnum republikana að hún myndi ekki starfa í neinum nefndum á vegum þingsins. Taylor Greene brást við ákvörðuninni í dag með þeim orðum að hún stytti fjölmiðla og tjáningafrelsi. They actually stripped my district of their voice. They stripped my voters of having representation to work for them for the budget. A successful business owner that knows how to make a profit, not a loss. Íslensk erfðagreining hlaut í dag UT-verðlaunin fyrir árið 2021 fyrir framlag sitt til baráttunnar við koronaveiruna. Verðlaunin voru afhent á UT-messunni sem nú stendur yfir. Hátíðin er stærsti viðburður landsins í tölvugeiranum. Í rökstuðningi valnefndar segir meðal annars að framlag íslenskra erfðagreiningar í heimsfaraldrinum við raðgreiningu veiru sína sé einstakt. Vinna starfsmanna við skimun, lán á tækjabúnaði og starfsaðstöðu sé ómetanleg á tímum heimsfaraldurs. Tækni geta á þekking íslenskra erfðagreiningar hafi gert það að verkum að Ísland í röð þeirra ríkja sem hafa náð bestum árangri í baráttunni gegn COVID-19. Raunverulega allt sem við erum búin að vera að gera í aldarfjórðung leit út eins og við höfum bara verið að æfa okkur fyrir þetta augnablik. Því að allir starfsmenn fyrirtækisins hoppuðu inn í það að undirbúa okkur undir að stíma. En það sem að upp úr stendur þegar við horfum á þetta núna
að íslenskt samfélag tókst á við þennan faraldur á alveg ótrúlega flottan hátt og gerði það með því að nýta nýjustu tækni og vísindi. Gerði þá upplýstari hátt og flottari hátt heldur nokkstar annarstar í heiminum. Hreiðrið aðstæða fyrir nýbaka foreldra sem sinna þingstörfum var tekið í notkun á dögunum. Þingmenn segja það breyta heilmiklu í starfi sem kreft mikillar viðveru og óreglulegs vinnutíma. Ég hafði fyrirfram ekki talið að það væri neitt plássefni í þinghúsinu nema að vera skildi bara alveg upp á lofti. En svo heppilega við til að það var hérna herbyggja á fyrstu hæðinni sem nú hefur fengið nafni Hreiðrið þar sem að við útbjökum aðstöðu og við erum mjög ánægð með það. Hafa geta komið til móts við þessar óskir. Ekki að þess að kíkja inn? Gera það. Í Hreiðrinu er hægt að skipta á ungabörnum, gefa brjóst og sinna þörfum ungviðisins. Þó átökin geti verið hörð á þinginu, á allt að vera með ró og spekt í Hreiðrinu. Þetta er náttúrulega alveg yndislegt. Út af því ég, maður er svona smá erfitt að sjá fyrir sig hvernig þetta allt sem eftir að ganga. Ég kem alltaf aftur til vinnu 20. mars, þá er hann orðinn fjara mánuð. En það skiptir máli að geta tekið hann með og hérna, haft hann hjá mér út af því að mér langt þess að halda áfram að gefa honum brjóst. Og þótt að pappans verði í fæðingarorlofi þá verður hann örugglega alltaf mikið innan niður frá, get ég myndið mér. Störf þingsins eru tímafrek og ófyrirséð og fundir geta dregist á langinn. Þetta finnst mér bara frábært framtaka þinginu sem aðri vinnustæði mætti taka sér til fyrirmynda líka til þess að auðvelda foreldrum að vera með lítil börn, sérstaklega mæðrum sem að ætla að gefa brjóst eitthvað lengur heldur en kannski þær geta verið í fæðingarólfi. Það ekki á öllum svona vöggustofum þar sem maður getur fylgst með störfum þingsins, það getur maður hér. Já, við fáum svona míniskjá til þess að fylgjast með og erum einmitt beint undir þingsalang þannig að það ekki langt fyrir okkur að fara heldur. Þó svo að stutt sé í ræðustólinn er þó ekki hægt að greiða atkvæði úr Hreiðrinu. En mögulega verður nú hægt að leiða hérna niður. Það væri ekkert verra. Nei, gefa brjóst og greiða atkvæði. Já, ég meina það er búið að halda ræðu og gefa brjóst. Það er sá múrir fallin, þannig að hvers vegna ekki þessi. Forseti Íslands segir að áfram verði blómleg byggð á Seyðisfirði en tryggja þurfi að byggt sé á öruggum grunni. Forsetahjónin kynntu sér í dag ummerki eftir hamfarirnar á Seyðisfirði og hreinsunar og endurreisnar starf þar. Forsetanum þótti vænt gestrisni og góðvild Seyðfirðinga og það mikla æðurleysi sem ríkir í samfélaginu því tjónið sé mikið og sumt af því sé óbætanlegt. Nú þurfum við að tryggja öryggi byggðarinnar og Seyðisfirði til frambúðar og minnka verulega líkurnar á öðrum eins hamförum. En nú höldum við áfram og ég finn líka að fólk vill tala það sem gekk hér á. Fólki líður betur með það, mörgum. Velkomin! Okkar ánægjan og heiðurinn að geta komið hingað og sýnt í verki af okkur á þessu landi er þannig innabrjóst að við viljum sýna Seyðfirðingum hlýhug og samhug. Kanadíski leikarinn Christopher Plummer er látinn 91 árs aldri. Plummer fættist í Toronto í Kanada, hann gekk til liðs við farandleikhús, hafði viðkomu í leikhúsum á Broadway, áður en að hann sneri sér það kvikmyndum. Þekktastur er hann líklega fyrir leik sinn í Tónaflóði eða Sound of Music, þar sem hann lék fjölskylduð föðurinn Baron von Trapp. Fyrstu Óskarstilnefninguna fékk hann árið 2010 þá áttræður og svo verðlaunin 2012 fyrir leik sinn í Beginners. Hann var svo aftur tilnefndur fyrir 4 árum þá 88 ára. Plummer var elsti maður bæði til þess að fá verðlaunin og vera tilnefndur. Hálfgert skautaæði hefur gripið sig á Dalvík sem er nú frekar þekkt fyrir skíði en skauta og þar fyrir norðan er Ágúst Ólafsson. Ágúst, þú ætlar kannski að segja okkur frá því hvernig stendur á þessum skyndilega skauta áhuga Dalvíkinga. Já, ég veist að þetta er kannski dæmi góða hugmynd sem að verður veruleika. Hér tókum sér til og sprautuði vatni hér á bílastæði við íþróttamiðstöðun og þetta er orðið því fína skautasvell. En Freyr, ja, hver er ástæðan fyrir að þið fóruð í þetta? Heyrðu, það er bara vetrabærinn Dalvík, að hérna í allri fjölbreytnin í vetra afturreyingu hérna, að það vantaði skautasvell. Þannig við óðum í verki og bara bjuggum til hérna í íþróttamiðstöðuna. Það er bara geggjum aðstæða, upplýst svæði. Og þetta letuð ekki duga að það er búið að panta, ja, hvað, 100 skautaskýstu? Heyrðu, já, fóruðarfélagi fór og hóf söfnun
og við erum komin langt á leið. Það búið að panta skautana, tókum sjensinn á því og, hérna, og þeir eru bara leiðin frá Ítalíu, 100 skauta sem við ætlum að færa íþróttamiðstöðinni og þá er henni bara jafnur að geta allir krakkar komið hérna á skauta og Dalvíkurskóli getur henni nýtt að líka bara á skólatíma þegar hentar. Gísli, hér fullt svell af börnum, þetta svona? Þetta bara sprungið svona út? Já, þetta sprakk bara strax sko, hérna áhuginni mikill og við erum náttúrulega bara að sjá þessa paradís verða veruleika, þannig að krakkarnir finna það strax og koma en hérna bara gott dæmi það að hérna í vikunni þá átti að vera íþróttakennsla klukkan 8 og engin börn mætti í íþróttahús og hérna við fórum að leita börnunum, þá voru bara allir hérna út á svelli, þannig að mikill áhugi. Alveg það. Þakku fyrir þetta og það gaman að sjá þetta springa út hérna og við fréttum hérna að heitu kakó hins vegar hérna á bakvið og ég held að það sé næsta mál að fara að fá sér kakó hérna í Guldalum. En við segjum þetta gott hérna frá Dalvík. Takk fyrir það, Ágúst, og talandi með þitt. Sigurður Jónsson veðurfræðingur segir að það sé austan og suðaustan strekkingu framundan, éljagangur landi suðaustanvert en létti víða til landi vestanvert og einnig á norðurlandi þegar líður á morgundaginn. Hiti í kringum frostmark við suður og vesturströndina, en annars frost alltaf 10 stigum, veitir kannski ekki af kakóinu. Sigurður flýtur okkur spá sína þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Ísland mætir Slóveníu í lokaleik liðsins í undankeppni EM kvenna í körfubolta á morgun. Rúf sýnir frá lokamótum EM karla í fótbolta 2024 í Þýskalandi og EM 2028. Og heimsbikarinn í alpagreinum heldur áfram helgina. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Nú helstu að til þinn í fréttunum við okkur voru barir og skemmtistæðir, verða opnaðir og fleiri mega sækja leiksýningar, messur, verslanir og söfn þegar tilslakanir og sóttvarnarreglum taka gildi á mánudaginn. Áætlun liggur fyrir dreifingu bóluefna gegn COVID-19 til fátækari ríkja en efnin skortir til að framfylgja henni. Til stendur að senda yfir 1 milljarð bóluefna skammta til þróunarríkja á þessu ári. Vegamálastjóri býst við líflegum umræðum drög að fyrstu áföngum borgarlínuna sem birt voru í dag. Þeir kosta 30 milljarða og liggja frá Ártúnsholti miðborgina í Hamraborg í Kópavogi. Alexei Navalny segir réttarhöld yfir sér vegna niðrandi orða stríðshetju vera áróðursbragð stjórnvalda. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins segir sambúðina við Rússa sjaldan hafi verið verri. Og það væsir ekki yngsta fólki á Alþingi þó að umræður séu stundum háværar. Nýverið var tekin í notkun aðstæða fyrir nýbakaða foreldra á Þingi. Og hér þessum fréttatíma að ljúka og við minnum á það að getur betur að hefjast aftur í kvöld. Svo fréttir í útvarpinu klukkan 10, alltaf nýjar fréttir á rú.is. En við segjum bara verðið sæl og njótið helgarinnar.